à Chaussin, au moulin Taron. Le moulin existe depuis 1943, les murs existent depuis 1943. Notre famille, les Tarons, sont dans l'entreprise et dans le moulin depuis 1843. Donc on se transmet l'entreprise depuis 5 générations, de meunier en meunier. On fait cette farine traditionnelle, donc la farine de maïs torréfié, qu'on appelle les gaudes dans notre région. On choisit la variété bien spécifique. Donc ce n'est pas du maïs à popcorn qui éclate et qui fait du popcorn, c'est vraiment un maïs bien particulier. On va torréfier donc, dans le cylindre, brasser, donc le feu est en dessous, le feu va chauffer et la fumée va traverser le produit et apporter un arôme bien particulier. Donc, le contrôle humain est très important, donc d'une minute, d'une seconde à l'autre, on peut avoir une couleur de torréfaction différente. Donc tout dépend du temps qu'il fait dehors, de la quantité de bois qu'on met et puis du temps de torréfaction. On va ressortir notre tournée et la refroidir avant de la remonter dans le circuit et avant le passage des meules. Alors donc chaque année, on retaille nos meules de pierre. Donc on va y tailler à l'ancienne, donc avec nos marteaux, nos bouchardes. On retaille notre meule pour que le grain puisse arriver et partir sur l'extérieur en farine. Après torréfaction, notre grain va arriver sur la meule. Donc elle va arriver progressivement et on va vérifier la finesse de notre farine. Donc on va passer plusieurs fois sur les meules. Notre grain va passer d'un tamier à l'autre jusqu'à temps qu'il soit suffisamment fin. Aujourd'hui, nous vendons notre farine aux particuliers, aux grossistes, aux boulangers, partout en France et en Europe. Donc on a environ 3 à 5% de notre farine dans tous les pains un peu dorés, un peu croustillants. Vous mangez peut-être de notre farine sans le savoir. Notre farine est utilisée pour le potage traditionnel ancien, mais aussi pour faire des crêpes, des gaufres, pour faire toutes sortes de gâteaux, fariner les pizzas. On a plein de cuisiniers de la région pour revisiter des recettes en ajoutant de notre farine. Entre ces murs, c'est une histoire de famille, de savoir qui s'est transmis de génération en génération.